Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin imamil muttaqin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, malah sama-sama kita menjadi hamba yang bertakwa. Karena takwa itu membezakan di antara penghuni syurga dengan penghuni neraka di akhirat. Karena kehidupan di dunia tidak ada suatu perbedaan sama ada seseorang manusia itu beriman atau fasik, bertakwa atau tidak. Tetapi perbedaannya bagaimana orang-orang yang beriman berada di syurga Allah, orang-orang yang fasik berada di neraka Allah. Yang mana syurga dan neraka adalah suatu pembalasan Allah Subhanahu wa ta'ala yang sudah sedia tercipta dan dicipta oleh Allah. Cuma menunggu hari kiamat dan menunggu pembalasan dan hisab seseorang manusia di mahsyar Allah. Lalu di sana kita akan dibalas oleh Allah sama ada
menjadi ahli syurga ataupun ahli neraka. Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan la yastawi ashabul nar wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Adakah kamu mengira sama sahaja manusia yang masuk syurga dengan manusia masuk neraka? Allah menyatakan sesungguhnya orang-orang yang menjadi penghuni syurga itu adalah manusia yang percaya. Dan dalam kehidupan kita sebagai orang Islam, yang menjadi kekuatan akidah kita adalah iman. Maka iman inilah bisa mengenalkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan apabila kita mengenal Allah, maka kita kenallah agama Islam. Dan apabila mengenal Islam, maka di situ bisa kita menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah. Bagaimana ulama-ulama kalam terdahulu bersepakat menyatakan awal dini ma'rifatullah, yaitu bermula agama itu mengenal Allah. Artinya manusia yang tidak mengenal Allah, mereka tidak akan beragama. Begitulah kita. Seandainya kita tidak cuba untuk mengenal Allah, kita tidak akan mengenal Islam. Dan sekiranya kita hadir pada hari Jumat, sewaktu khutbah dinyatakan kita menjadi juru kitur yang setia, kita juga tidak bisa untuk mendapat petunjuk Allah. Nanti telinga kita ditulikan oleh Allah. Sepatutnya kita bersyukur kerana telinga kita tidak ditulikan oleh Allah. Telinga kita tidak dibekakkan oleh Allah. Justru itu apa salah kiranya kita membuka mata dan membuka telinga hanya untuk seketika cuma, agar kita bisa menjadi orang-orang yang mendapat petunjuk dan hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ikhwanul muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, pada hari ini kita berada di penghujung Rajab, yaitu suatu bulan dalam Islam yang menjadi suatu bulan yang penting dalam sejarah Islam, yaitu suatu peristiwa yang berlaku yang diberi nama Isra dan Mi'raj, yang berlaku di bulan Rajab, yang berselisih pendapat ulama tentang bilakah tarikh. Ada ulama yang menyatakan berlaku 15 Rajab. Ada ulama yang menyatakan peristiwa Isra dan Mi'raj berlaku malam 22 Rajab. Ada yang menyatakan berlaku malam 25 Rajab. Tetapi jumhur ulama, sebilangan besar ulama, menyatakan peristiwa Isra dan Mi'raj berlaku pada malam 27 Rajab. Ikhwanul muslimin, peristiwa ini dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quranul Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Maha suci Allah yang memperjalankan hamba-Nya di waktu malam daripada Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestin, yang mana kami berkatkan di sekelilingnya untuk kami perlihatkan kepadanya dalil-dalil kekuasaan kami. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Sadaqallahul azim. Sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, bagaimana di dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi sallallahu alaihi wasallam diperjalankan oleh Allah daripada Masjid Al-Haram di Makkah ke Masjid Al-Aqsa di Baitul Maqdis di Palestin.
dan daripada Masjidil Aqsa ke langit yang pertama, dan seterusnya ke langit yang ketujuh, dan seterusnya ke atas Sidratul Muntaha yang berada di atas langit yang ketujuh, dan seterusnya ke Arash, dan seterusnya ke Kursi, dan seterusnya ke Mustawa, sehingga bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peristiwa ini terlalu panjang untuk dirungkai dan diuraikan. Tetapi apa yang perlu menjadi pengajaran kepada kita, bagaimana di malam itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah diperlihatkan oleh Allah dengan syurga dan neraka. Bagaimana syurga dan neraka yang diciptakan oleh Allah, syurga yang dicipta oleh Allah untuk memasukkan orang-orang yang beriman sudah sedia ada, dan neraka untuk membakar golongan fasik, golongan munafik dan zalim juga sudah sedia ada. Artinya janji Allah tidak sama dengan janji manusia yang melafazkan janji tetapi suatu benda yang masih belum ada. Tetapi bagaimana janji Allah terhadap syurga dan neraka? Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Sesungguhnya orang-orang yang beriman akan menjadi penghuni syurga, manusia-manusia yang jahat menjadi penghuni neraka. Syurga dan neraka yang dijanjikan ini sudah dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga di malam Isra dan Mi'raj syurga yang dijanjikan itu dilihat sendiri oleh mata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan akhirnya apabila Nabi berada di Mustawa bertemu dengan Allah, sehingga Allah mengurniakan suatu ibadat yang menjadi rasul ibadat, yaitu sembahyang daripada 50 fardu kepada 5 waktu, yaitu 5 fardu. Ini merupakan suatu ibadat yang tertinggi dan agung yang diberikan kepada umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga berlaku hari kiamat. Ikhwanul muslimin, sedang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, malamnya kita umat Islam pada ketika itu ramai dari kalangan umat Islam yang mengaku Islam tetapi tidak sembahyang. Ramai anak-anak muda tidak sembahyang. Ramai orang-orang dewasa tidak sembahyang. Ramai masyarakat Islam tidak sembahyang. Sedangkan inilah tali pengukur antara manusia dengan haiwan. Artinya manusia yang tidak sembahyang sama tarafnya dengan haiwan, dan manusia yang tidak sembahyang sama taraf dengan golongan musyrikin, golongan kufar, golongan yang kufur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwanul muslimin, malam apabila kita telah melihat sistem pendidikan yang ada di negara ini dan di seluruh negara-negara umat Islam tidak bisa membawa golongan muda mengenal Allah. Sistem pembelajaran yang ada tidak bisa membawa manusia mengenal Allah, sehingga manusia merupakan agama Allah. Golongan-golongan yang belajar IT hanya mengenal IT. Golongan-golongan manusia yang menuntut ilmu kejuruteraan hanya mengenali ilmu kejuruteraan. Manusia-manusia, pelajar-pelajar yang menuntut ilmu perubatan, mereka hanya mengenali ilmu perubatan. Dalam masa yang sama, ilmu-ilmu agama untuk membawa manusia mengenal Allah sudah tidak ada lagi. Bagaimana sejarah? Saya masih mengingat di suatu ketika dahulu, semua universiti-universiti di negara ini mempunyai slot kuliah dan pengajaran agama. Tetapi beberapa tahun kemudian, semua universiti-universiti yang berasaskan pendidikan akademik telah menggugurkan pengajian Islam, sehingga tinggallah UITM, yaitu Universiti Teknologi Mara, yang masih tinggal 2 slot dalam 1 minggu.
Dan beberapa tahun yang lalu, dua surat ini telah dipotong menjadi satu. Bagaimana ingin saya ceritakan? Bagaimana seandainya dalam sebuah sistem pendidikan tinggi negara tidak ada pengajian Islam? Bagaimana untuk melahirkan masyarakat yang beriman kepada Allah? Bagaimana untuk melahirkan profesional yang beriman kepada Allah? Bagaimana untuk melahirkan profesional yang mengenal Allah dan dapat melaksanakan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apabila kita tidak diperlihatkan dengan ilmu untuk mengenal Allah, maka sudah tentunya kita akan lupa kepada Allah. Apabila kita lupa kepada Allah, maka kita lupa kepada agamanya. Apabila kita lupa kepada agamanya, pasti kita akan lupa kepada perintahnya yang terutama sekali sembahyang fardu 5 waktu. Ikhwanul muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, kita jangan menjadi masyarakat yang mengikut arus, masyarakat yang mengikut perkembangan zaman yang fasik. Kita mengikut arus berganda dalam keadaan manusia melupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana apabila kita terus mengikut arus yang ada, kita bisa dihanyutkan oleh arus ini, dan kita bisa terjatuh dan terjunam ke dalam jurang yang curam dari dalam yang membinasakan kita sebagai hamba Allah. Karena apabila jurang yang dalam ini akan menghempaskan kita akan menjadi suatu masyarakat yang hancur. Kita akan menjadi individu yang binasa, dan kita akan menjadi hamba Allah yang hidup dan mati dalam kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwanul muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, sempena kita berada di bulan Rajab, sempena kita menyambut bulan Isra dan Mi'raj, marilah kita menjadi agen perubahan yang mengajak masyarakat bersembahyang mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi hamba yang bertakwa dan beriman kepada Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatin minas samaa'i wal ardh walakin kazzabu fa'akhadnahum bima kanu yaksibun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya 'ibadallah, usikum bi taqwallah la'allakum turhamun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم اهد بتوفيقك مدبر هذه الأقطار ومشيدها أملك الحارس للشريعتك ممكن السلطان محمد كلمة السلطان لولاية كالتان دار النعيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله